Hi everyone, we are Team Kael and we are going to report about chart. So my name is Alvin Bildad, Fertes Queenie. Eugene Shalmo. Soko Raven. Kirk Colongon, And we are Team Kael. Chart. There are Miss is tackled about or giving us a three type of chart. First is heat maps, additional charts for multiple variables. Third one is pivot chart. Mr. Eugene. So, heat maps. A heat maps is two-dimensional graphical representation of data that uses different shades of colors to indicate a magnitude. It is important because it makes complex data easy to understand, helps spot patterns quickly, and supports better decision making across fields like business, science, and analytics. So heat maps is two-dimensional graphical. So it uses colors to identify the high risk or low risk level. So green color is low risk, and yellow moderate risk, and orange is medium risk, and red is high risk. So next is Kael to report. The second one is additional charts for multiple variables. An especially useful chart for displaying multiple variables, especially in the scatter matrix. Scatter chart matrix. A scatter chart matrix allows the reader to easily see the relationship among multiple variables. As you can see in this chart, so there are many types of variable. No? That one, tawag ni, the black one and the white one. So it will combine in a mini. That is mini variables, no? Dagkan gana sila dia, ana. Oh, as you can see in the kuan naman. Next is pivot chart. That would be reported by Eugene and me. So pivot chart. A pivot chart is a visual representation of data that comes directly from a pivot table. It allows users to quickly analyze trends, patterns, and comparisons through charts instead of raw data. Pivot charts automatically update whenever changes are made to the pivot table, ensuring the charts always reflect the most recent summary of the data. So as you can see in this chart, no, Eugene mentioned about allow the users to quickly analyze trend. As you can see, there's a lot of trend and patterns, also comparison chart instead of raw data. So pivot chart is very kung talaga kanang nindot ko siya kanang mo siya gamiton kay pag ko lang dato kanang natay pagsabot nga laom ba na mas dali bitaw siyang makuha kanang makasabay sa trends, then napay pattern good, especially ani as you can see. So there is a kuan ko pareha pud ni siya kuan kanang heat maps no nga natay kuan kanang adi siya same nga pareha sa heat maps. Naa siya three types of kuan, which is the yellow, red, and blue. So that would be our reporting, and our co-members will giving the demo. No, sila mo demo on how to kuan the chart or how to step by step. Sila mo mapasabot ninyo unsaon na siya. Yes. First is Mr. Raven Mark Soko. Monitor is pane graph. Ikuan. Ikuan ni Raven. So, first guys is the heat map. So, let's go to the Excel first. So, we'll be using this data on sales in every state. So first is how to create the heat map. So first is you're gonna select the data itself. So this one, and
in the home part, in the find the conditional formatting and color scales. As you can see, the red one are the lowest sales of the countries, and the green one is the higher, has a higher sales. So but if you want to make if you want to tawag ni, if ganahan ka nga dali nimo ma-identify ang kanang sales sa every kanang date, so imo ni siyang tagsaon og kanang edit. So sa Jan imo siya para makita nimo ang kuan, dili kay sa tibok months good siya makita. So sa February pod, and kung ganahan po mo mag-ilis og color, pwede pod na daghan color ang nakabutang ari. So if ganahan ka o ganahan ka balihon nimo, for example, if gusto ka ang highest mo ay kanang red and ang lowest mo ay green, pwede rin nimo i-select ang pikas. So as you can see, 15 kay na red siya, and ang 7 kay murag ang 7 kay ni green. So yeah, so that's how you create heat maps. Next, Next is scatter chart. So this is the data of scatter chart. Then before siya makuan, i-select nimo ni ang duha ka variables, ang north o ang south. Then ari ka sa insert, and na kayo makita diri na different shape of chart. May mara ni pis dito ng kuan niya. They have 5 different scatter in kanera atong ganiton. Okay, so mo ni makita nimo ang kanang pag kuan nila pag combine sa south ug sa north. Kung ganahan ka so maura mo na nakita nimo ang relationship between sa north and south. Mao na ang kasabot sa multiple chart of additional chart of multiple variable. So, ako din ang present sa pivot chart. So, kani atong sample data nga gamiton. So, in creating a pivot chart, ang ato yung first step buhaton is atong i-select atong data. So, kani ato ni siya i-select. Dili na nato siya i-select all kay na may title. So, dili man na nato siya pilan. So, ano lang, example taog. Example tani. Then, once makaselect na kag data, arita diri sa insert. Diba? Diri na natin makita diri pivot chart. Para siya pisliton, pivot chart. Ini-copy na to dira, makita na to kung unsa atong gi-select nga data. Ako siya A column niya 2 taga start. At pwede ta mo create og pivot chart sa bag-o nga worksheet. Pwede ra sad ta mo create og existing worksheet. Nga, i-copy to sa existing worksheet o select ra ta ng location. Nika okay na to, nakita na to nasa katong location kung asa na to gi place ang atong pivot chart. Makita dito kung asa ang kuan kani pivot chart. So dili pa na siya pivot chart gyud. Ato pa na siya i-customize para ma-format siya. So diri makita na to sa pivot chart fields na diri ang atong mga variables. So diri makita na to access as categories. So ang atong gigamit ganina kay
kano siya kani Astoria, mao ni ang atong area. Ato siya gamiton as category. Ato siya i-drag butan nato siya diri sa axis. Since naman siya as category, karon ato i-reflect ang ilahang mga values kani 1160 ato na siya i-reflect sa atong values. Ato siya i-drag sa values. So mao na siya nakita na ang atong values with a category of each kanang kuan, with a category of each area. So makita na nato na siya. Since daghan man ta og values sa usa ka category, pwede na nato ibutang siya tanan. Na ato na siya ibutang tanan, pwede ra sad mag-select ta og pila ang atong ibutang. Pwede ra nato i-close ana, ato lang na i-check close. Pwede ra sad siya ato i-ditso og ana. Diba? So makita na siya. Pero ang atong kuan na kay every time mag-select jud ta permanente og axis. Okay. Para ang axis niya mao man na mahog nga category niya. So mao na ang kuan sa pivot chart. Kaya pwede ra sad ta mo change og color diri dapita kaning fill, outline. Pakita na rin nato dira. So mao na ang kuan sa pivot chart. Basta yun siya makit-an mas kung magtanaw gud kag data, pwede ra nimo siya tan-awon as image kumpara sa kanang tagsa-tagsa nga text. And that would be all. Thank you.